kaham tini hambairo sini media rokno sini news channel no tam ke sini ring tring celebration committee khumlung bai ring jagno borok haimani bagai norno belai pipeline hambaya foru tebu tini kok sanai sikang tini kaisa important day Guru Nanak birthday abon bagai hayuni jotto boro no haka hamya foru angkai sing taklai sengoro khumulung amchai oroni senggana gunin bororok romdi dosrani sibi romui yang sobomoni khumtia jangalia tike sengoro khobu yang tagajola area kawi sengoro khumulung taklai kotor kaisa tring celebration khalisinai aboni bagai sing o amchaini jotto luku tai kirpa hagnani bebak lukurno sing koinai sinio tring celebration of Haiman jagani bagai aboni bagai sengoro taibo kotor ke jotono seng lam soknai o sekang tamni ke sengoro khanya thangtini seng kobang ma chuba sunango borokni sengobo khanya bagai sini bisi kedalno parainani bagai an bagai seng jotono no khabai khubani seng tag sekano lam sogi tongnai tai jotono no seng suba suni bagai seng koinargo aboni bagai seng o samungno seng tini simno jengkha aboni bagai seng dukuno saimarna bagai tini press meet to seng paisok paikya angka aboni bagai seng o ko seng tring no ruk sawi seng taklai omhai khaileka sini puila tring palai krangna sini Maharaja Hamtorfa yakaba jujorfa no aboni bagai seng taklai sekangno sengoro thungmungrok ba khela aborok botangnai seng Maharaja Hamtorfa Memorial Football Tournament bo solinai angke abai keno Maharaja Hamtorfa Memorial Cricket Tournament volleyball badminton angke indigenous games item angke seng salsa sekang bicycle race bo khainai sengro abon bagi seng committee ni bagi abo seng saklaijak tai abono karibo seng khainai sini tring ni sekangno seng indigenous food festival bo seng khlainani ni seng kok sablai sini committee ni ngai gabon bagi ang asukno sanai gabon bagi dabu sini vice chairman abono sanai sini boronggonang Bir Kumar Debama bo tai jaga sajini kaka moiro sini joto social media rongno sini sanggadir no sini tapurno borok sing kini press meet khema jaga borok joto no attend nomon bagai sing thangai tongo tring celebration khumulung committee ngini sing khanya thangai tongo sini kotor khaini sing oro sini tring black tongthok sini Maharaja Jajorfa sing thaching sini convener sai thangka 590 Christabdo Jepro sing musida baro thangai ayanggo judo keplaing phaimani sal sing a sal black mutu mamani sal tongthok ni sal amon bagai sing oro khatung khaja khainai birat kotor ke sing pala lene thangai tongo tai sing joto khana ka thaching oro sini samung food festival ognai sini Jajorfa memorial kubang tournament ognai abon bagai sing tabu khumbui academy wo taklai sing o tring celebration committee kotor maka khanyan baka thangai tongo amon bagai joto amchani khajani takte busungno sini khakka hambai jotono lamsogo tai tring bisi kedalngai jotono sibai tai hambai asmo